Hello guys, welcome back to our channel. Angni bimingko Naijora Sangma ong·a, lekin bini bimingko Krabul Sangma ong·a. Lekin chinga da·alde YouTube history-ni privacy-ni bimingko talatangna am·enga. Ripengrang, da·al chingni na·simangna ra·bagipa video-de YouTube-ni history aro privacy-ko maidake delete ka·na nanga, uani gimin talatanggen. Na·simang YouTube video nienga, andakeming uako delete ka·na man·ja. Aro maidake search ka·engachim, search ka·gipako delete ka·na man·ja. Uako da·o anga na·simangna mesokanggen. Rang, na·simang gimikna skangba YouTube browser-ko open ka·bo. YouTube browser-ko open ka·ani ja·mano an·tangni profile-ko jakrao kosakchi donggipako sikdepatbo. Uni ja·mano na·simang setting-ko sikdepbo. Aro setting-ko sikdepani ja·mano da·o ia jatchigipao manage all history iako sikdepatbo. Iako sikdepani ja·mano on·tisa somoi nanggen. Da·o on·tisa ka·mao jatchio delete ingipa donga, ia delete-ko sikdepatbo. Indakeming delete all time, ka·magipaniko, last-gipaniko sikdepatbo. Delete all time. Indakeming uni ka·ma batgipao delete ine agangen. Ia delete-ko sikdepatbo. Aro last-gipao ka·mao OK ine agangen, ia OK-ko sikdepatbo. Da·alni history-de delete, search history aro watch history ian delete ong·aha. Ripengrang, ian history aro privacy-ni gimin na·simangna anga mesokangaha. Na·simangko anga ma·sigenok ine chanchia aro na·simang ma·sikuja ong·ode comment section-o comment ka·atbo. Chinga na·simangna name talate u·iatgen. Aro video-ko na·simang namnikenchim ong·ode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo. Aro video-ko gital dake man·sona gita chingni channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisoenggipa sakantikon mitela.